Nakhala mu pain kuti Mulungu wanga nili pano, nizachita chachani pano? Atate, chamene munanikonzela lero niona ati lero ni day yanga pamene muchitako vina. Atate, nimenyereni nkondo, pati inkondo munakamba mu mawu yanu kuti nizapita mu pain. Lekeni kufuna kwanu kuchite chani? Kuchitike. Haleluya! Yes. Iyo ndiye pempero ya ndani? Yazimayi. Haleluya! Aha, aha. Pamene apita mu pain, Aha, aha. mzimayi samankhala tondolo, mzimayi amalilira kuli ndani? Kuli Mulungu. Haleluya! Bantu chamene alandila, Ah, yeah, yeah. alandila somewhere, Yeah, yeah, yeah. alandila chintu chamene chili na worth. Yeah, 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 yeah. So pamene nilandila chintu chamene chili na worth, Ehe. nifuna mutambasula. Haleluya! Yes. Nifuna mupunde tumpumdulu. Haleluya! Oh, yes. Haleluya! Wonderful. Amen. Hey, Ha! bring it on. Haleluya! Nimvera kwati nalandila kudala. Haleluya! Mama, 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 mama. One, one, one and a half, two, three. Power, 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 power. Bring it on. Mwali wa mayawe, mwali wa matata, Fiwame Filipe, mwali wa mabayawe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Give me J. J. Give me O. O. Give me Y. Y. What do we have? Joy. There's joy in the name of Jesus. Indeed, there's joy in the name of Jesus. Sinake mama kanshi. Amen. Amen. Isa number one, ndeti ndeleta okutotera okukalamba pabafyashi pakumpera opportunity kuti ndisaimirira kuno kuntanshi. Amen. Amen. Kachili changu kana kalya iyo. Ndeti tata naichefya, vamayo naichefya, vayoga naichefya. Amen. Amen. Naichefya kuibumba lyonse ilili pano. Amen. Ah, nalatemwa tusenda mabibles yesu bonse twisule mu book ya Exodus, Exodus chapter number 2 verse number 1. Exodus number 2 verse 1 to 10. Nalalomba kwa bali bonse kuti bambelengerako mubumba. Nzapempako bali bonse bangatibelengereko. Okay, nzaverenga. Amen. Pa Bible inuza mu Exodus number 2 verse 1, the Bible says, "Now a man of the house of Levi married a Levite woman, and she was become pregnant and gave birth to a son, who, when she saw that he was from child, she hid him for 3 months. But when she could hide him no longer, she got a parasite basket for him and caught it to it and put it among the reeds along the bank of Nile. His sister stood at a distance to see what would happen to him. Then, sorry, sorry, sorry. At his sister stood at a distance to see what would happen to him. Then Pharaoh's daughter went down to the Nile to bathe, and he attended to work, walking along the river bank. She saw the basket along the road and sent her slave girl to get it. She opened it and saw the baby. he was crying, and she felt sorry for him. "This is one of the Hebrews' babies," she said. Then his sister asked Pharaoh's daughter, "Shall I go and get one of the Hebrews women to nurse the baby for you?" "Yes, go," she answered. And the girl went and got the baby's mother. Pharaoh's daughter said to her, "Take this baby and nurse him for me, and I will pay you." So the woman took the baby and nursed him. When the child grew older, she took him to Pharaoh's daughter, and she became her son. She named her Moses, saying, "I drew him out of the river." Amen. Amen. Nomutwe welashi ulelanda pali favor. Amen. Amen. Favor upon our lives. Oh, yes. No matter what things can be hard in our life, nangu ifintu fikose shani mukati mu bumi bwesu, nga pali favor, tapali nangu fimo fingachitika. Amen. Uyu Moses, mwe bana abakwa Lesa, afyelwe pa nshita o baleipaya abana abaume. Amen. But favor pali Moses yalimoneka. Moses bali musunga mu ng'anda for 3 months. Lulya bamona ati apa chafina, tapali efo ningachita. Lelo Yesu Kristu abomfesha amano muli uyu mwanakashi nokumweba uyu mwanakashi, mubike Moses mu basket. Ilya basket amubikilemo teyali basket apafye. Chilonganino cho chilepibula ino kingdom yakwa Lesa. Moses ali protected, mwe bana bakwa Lesa. When favor is upon our lives, no matter how ama enemies yanga twimina, Yesu Kristu kuti atuba ama enemies nokulya na bena pa table imo, tapali bangachita. Yesu Kristu Tata alatuchingilira mu mapindo yakwe. Moses bali muchingilire nokumubika pamumana. Moses ambire okwenda mu basket, mwe bana bakwa Lesa. Nga pali umbi wamutolele walepita fe nanshira, but Yesu Kristu alibomfya omwana wakwa Farao, mwe bana bakwa Lesa, nokuyamutola uli omwana. Iyo yalangilira okwe bati Moses alikwete favor okufuma kuli Yesu Kristu. Moses bali musalye lintu ali munda muli banyina ukwe bati uyu mwana wandi. Ekilalangira ife bonse Tata alitusala, alishofa tufwile okumubombera pano pesamba lya kyalo. Alishuba Yesu Kristu ukwe bati uyu nali musala. Alibasalile bapasta ukuba bati bakapilibula emyoyo sh'abantu. No matter what ama enemies yanga bemina, bali ba protected. Bring it home. Kuti baba mufyanso ifyakulekanalekana nokulanda ati life yandi yakosa, lelo Tata alabana bena alabachingilira. Moses bali muchingilire, mwe bana aba Lesa. Lintu amweba, lintu bamumona Moses mu basket, chinshi chachitike? Atumine slave wakwe, umwana wakwe wa Farao, sendera ilya basket nokuisula. Baisula, asanga ati muli umwana. Mwe bana abakwalesa, mwamona favor efo yaba pakati pa myoshesi. Ulya slave alandira ati lekeni nje fayo omuntu ungalelo uyu mwana uyo opalira okwafumile Mozesi. Icho kyasangire okweba ati obasalire okutesa akushe Mozesi bali ni banyina. Mwe bana bakwalesa, winga luba mu bumi bwowe, Yesu Kristu akatuma omuntu uyo okesa kuchingirira, uyo okesa kubakirira ezo babakirire Mozesi, mwe bana. Icho chiletukoselesha, mwe bana bakwanisa, nangula tungapita mu fintu fyakakana, lula twambona tapa tapali nshila, tapali ako ningaya, just believe that Yesu Kristo alapanga enshila. Yesu Kristo alashita efipapusho, mwe bana bakwalesa. Iyilemba, mwe bana bakwalesa, ilankoselesha. Limo kwali bama parents, mwe bana bakwalesa. I'll give you the example. Wafwaya wakwata efumo, ati lifumo nshilelifwaya, nshilefwaya omwana, ati mfumya oyu mwana, waesha wanwa ifi, wanwa ifi, wadaba ati ifumo nofuma. Mission. Ishiba Amen. Kwati there is destiny ekyosendere mulya mukati, ikyo kikesa apilibula emyoyo sy'abantu bana bakwalesa. Yesu Kristu nga nasala ekintu, Tata nangula amabimbi yange emashani, Tata labo wakutushingirira. Amen. Ati balimucingilile Moses. It wasn't easy ukumubika pa menshi nokwamba ukwenda pa menshi. It's not easy for us mwe bana bakwa Lesa. Oko twafuma ifinkunka fo tulepitamo. Na pakwisa kuti tungesa iminina pano nokula twishibe tu na pakwisa tungesa iminina pano pakuti tumfwe icebo cakwa Lesa. It's not easy mwe bana bakwa Lesa. Ifibwa fyalitwimina balitwinika amashina ayapusana pusana, but lelo twalishiba ati Yesu Kristo otupepa wa mweo. Yesu Kristo otupepa talala otulo. Tata talalila otulo pali Mosesi, nga pali ifwe twalalalila otulo ni cinshi mwe bana bakwa Lesa? Tata talala otulo pakati pa myeo shesu. Amen. Ni tata owatusalile lintu twali munda. Oh, yes. Alitusalile Yesu Kristu. Ati Moses mwe bana bakwa Lesa alisendele banyina. Mwamona favor fwenda kusenda banyina nokwisa mukwamba okumusunga Mosesi. Ico kilepilibula okweba ati Yesu Kristu akatutumina, alitutumina amapastors abo abatubakilila pakati pa myeo shesu. Abo amapastors tabalala otulo pakati pa malives yesu. Balaba baletupepelako ubushiku. Lipo twalafuma kunchilo wausana unakawalala fye watima kuti wabuka oluchelo noishiba kweba ati bapastor tabachilala otulo, bachila kulwile nkondo. Amen. Ah. So lintu twafika pali tumwe bana bakwa Lesa, tentuleishiba ati aba bashimapepo abo tukwete tentulebapela omuchinshi naifo bene nga twakwata inshita tentulebapepelako. Amen. Amen. Ati uyu Moses, it wasn't easy for Moses, but lero Moses aile mukwikala n'enfumu n'abalwani bakwe bo aile mukukula na bena bala penepo pali abalwani. Tatero atuma bamalayika bakwe baisa kuchingilila. Ah, wonderful. Lero Moses tabaishiba okweba ati mwana wa mulwani, but Moses alikula palya pene. Inga ifwe lero chingakanya ni chinshi nga twamushintilila fye Yesu Kristu, inga twamwita tata, tata iseni pakati pa mweo wandi, tata sanikireni paliponsepo ndenyanta, tata talala otulo mwe bana bakwa Lesa. Oh, yes. Ni Lesa omfa okulira kwesu fwe bana bakwe. Amen. Ati Moses mwe bana bakwa Lesa, excuse me, ati Moses mwe bana bakwa Lesa lintu ati Moses mwe bana bakwa Lesa pa 10 apa ile nkoselesha okweba ati pa verse 10 ile nkoselesha ati when the child grew old, she took him to Pharaoh's daughter and he became his son. She named him Moses, saying, "I draw him out of the water." Amen. Ati lintu Moses akulile balimupele neshina ya Moses. Icho ekilepilibula okweba ati Moses balimutolele kwisa kumumana. Amen. Chimo chine naifwe bene ilelo lila tulebomba mu chilonganino tulekonka fye filefwaya bapasita besu mwe bana bakwa Lesa. Lintu tukakula mwe bana bakwa Lesa pa mupashi naifwe bene bakatupela opportunity ya kwiminira ku ntanshi. Amen. Kuti naye omwana wandi nawe ukula iminina ku ntanshi bilako ichebo. Amen. Amen. Lero nshikwete amashiwi ayengi yachiba fye midyonko. Amen. Amen.